kajian ilmiah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Ikhwah rahimanallahu wa iyyakum. Di hadapan antum ini Syekh Abdurrahman, Syekh Profesor Dr. Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Jibrin. Beliau salah satu dosen yang mengajar di Jamiatul Imam Saud di Riyadh. Beliau sempat mengajar selama 3 tahun dan juga sempat menjadi ketua Lajnah Khairiyah. Lajnah Khairiyah Ibnu Jibril. Ini Lajnah Khairiyah ini seperti satu lajnah kelompok yang untuk kegiatan sosial. Dan beliau juga sudah dari jabatan-jabatan tersebut sudah pensiun. Dari mulai S1, S2 dan doktor S3, beliau alumni daripada Jamiah Al-Imam Ibn Saud. Jadi Masya Allah memang waktu beliau banyak di Jamiah Imam As-Saud Riyadh. Itu sekilas terkait dengan biografi beliau. Dan tadi saya tanya istrinya dua. Hadza musyai. Dan satu hal lain ikhwah, beliau ke Indonesia ini sudah kali yang ke-20. Kayaknya sudah kali yang 20, dan untuk Sumatera ini adalah kali yang pertama. Untuk Sumatera, Medan adalah kali yang pertama beliau berkunjung. Demikian ikhwah, semoga bermanfaat pada di Syekhna Faltafadhal Majur. La. Fadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الكريم محمد بن عبد الله عليه صلوات الله وسلامه، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. أيها الإخوة الكرام، نحمد الله عز وجل الذي جمعنا في بيت من بيوته، وأسأل الله عز وجل أن يجمعنا يوم القيامة في جناته وعلى يمينه على منابر من نور يغبطنا الشهداء والصالحون. Setelah mengucapkan salawat serta salam dan pujian terhadap Allah Subhanahu wa taala, beliau mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah memberi kita nikmat karena Allah telah mengumpulkan kita di salah satu daripada masjid Allah ataupun Baitullah, dan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita nanti di hari kiamat di surganya, dan di mana di sana ada mimbar-mimbar yang nanti akan ditempati oleh orang mukmin. Nah, الإخوة لم يعينوا لي موضوعا معينا، وإنما قالوا كلمة أو نصيحة، فاخترت أن أتكلم عن العبادة. Dan ikhwah panitia tadi tidak meminta tema dari saya, kata beliau. Oleh karena itu saya tentukan temanya, yaitu terkait dengan masalah ibadah. لأن عبادة الله وحده هي التي بعث الله عز وجل بها جميع الأنبياء، فكل نبي يخاطب قومه اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi dan mengutus seluruh nabi untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan untuk mendakwahkan agar beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal ibadah fil lughah al-arabiyyah ma'khudhah min al-khudu' wat-tadhallul
للمعبود. Dan ibadah kalau diambil dari sisi bahasa berasal dari al-khudu', yaitu rendah diri dan menghinakan diri. Nah, وهي فيما بين المخلوقين، قد يكون في المخلوقين من هو عبد للآخر. قديما كانت العبودية بين الناس موجودة، نجد سيد ونجد عبد، فهي بين المخلوقين مبنية على التسلط وعلى السلطة وعلى القوة وعلى القهر. Terjadinya pengibadahan ini itu terjadi di antara para makhluk. Seorang manusia bisa beribadah kepada manusia yang lain, dan ini dikarenakan kekuatan ataupun orang tersebut menguasai orang yang mengibadahinya ataupun yang menyembahnya. Amma al-ibadah fima baina al-makhluq wal-khaliq jalla wa ala falaysat mabniyatan ala dhalik, bal mabniyah ala al-hubbi wal-khudu'i wat-tadarru'i wat-tadhallul lillahi azza wa jalla. Adapun peribadahan yang terjadi antara makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala bukan dikarenakan Allah memaksa ataupun menguasainya, tapi dikarenakan atas dasar kecintaan, kekhuduan, kerendahan hati dan kehinaan, serta diiringi dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. ولهذا ضبطها بعض العلماء بأنها كمال الحب مع كمال الذل لله عز وجل. Oleh karena itu para ulama menyatakan ibadah itu yaitu terkandung pada kesempurnaan penghinaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, serta kesempurnaan kecintaan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. كمال الحب معناه أن يكون حبه لله أكمل من حبه لجميع المخلوقين حتى من حبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Adapun kesempurnaan kecintaan yang dimaksud yaitu dia mencintai Allah Subhanahu wa taala dari seluruhnya, dari selain Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia lebih mencintai Allah Subhanahu wa taala ketimbang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani أن الله يكون حبه أكثر من حب جميع الخلق حتى أكثر من حب الإنسان للرسول صلى الله عليه وسلم. يعني kecintaan mereka terhadap Allah bahkan lebih besar ketimbang kecintaan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, نحن نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل من علامات الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Dan Rasulullah SAW menetapkan bahwasanya di antara tanda-tanda kesempurnaan iman seseorang yaitu di mana Allah Subhanahu wa taala lebih dia cintai ketimbang yang lainnya. Al-iman lahu halawah, lahu ta'am, wa halawatuhu fil qalb wa laysat fil lisan. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الإنسان لا يذوق حلاوة الإيمان لا تصل إلى قلبه حتى يكون الله والرسول صلى الله عليه وسلم أحب إليه مما سواهما. Keimanan itu ada rasanya, ada manisnya, dan seseorang mukmin tidak akan merasakan manisnya iman hingga dia lebih mencintai Allah dan Rasulnya ketimbang yang lainnya. وإذا أردت أن تعرف هل أنت تحب الله، هل أنت تحب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من حبك لغيرهما فهذا هو الاختبار. Apabila engkau mengetahui dirimu lebih mencintai Allah dan Rasulnya ketimbang yang lain, berarti ini merupakan tanda-tanda kesempurnaan iman. هل تقدم أوامر الله وأوامر النبي صلى الله عليه وسلم على أوامر غيرهما؟ Apakah kalian lebih mengutamakan perintah Allah, perintah Rasulnya ketimbang yang lain-lainnya? هل تقدم ما يحب الله سبحانه وتعالى وما يحبه النبي صلى الله عليه وسلم على ما تحبه نفسك؟
Apakah Anda lebih mencintai apa yang dicintai Allah Subhanahu wa taala? Apakah Anda lebih mencintai apa yang dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketimbang apa yang Anda cintai? Ja'a Umar radhiyallahu anhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam فقال يا رسول الله والله إني لأحبك أحب من كل شيء إلا من نفسي. Ketika Umar bin Khattab berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, ya Rasulullah, Anda lebih saya cintai daripada yang lainnya kecuali diriku. Artinya Umar bin Khattab mengatakan, aku lebih mencintai diriku ketimbang dirimu. Qala la ya Umar. Rasulullah katakan, enggak boleh ya Umar. فقال عمر والله يا رسول الله إنك أحب إلي من كل شيء حتى من نفسي. Kemudian Umar mengatakan, sekarang ya Rasulullah, Anda lebih saya cintai ketimbang segala sesuatu, bahkan Anda lebih saya cintai ketimbang diri saya sendiri. فقال الآن يا عمر الآن يا عمر. Lantas Rasulullah katakan, sekarang ya Umar, baru kamu memiliki keimanan yang sempurna. فاختبارك الحقيقي هو هل تقدم محبوبات الله ومحبوبات الرسول صلى الله عليه وسلم على محبوبات وشهوات نفسك أو لا. Untuk menguji diri kita, ya, ketika kita lebih mengutamakan apa yang dicintai Allah Subhanahu wa taala, ketika kita lebih mengutamakan apa yang dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketimbang apa yang kita cintai. ولهذا قال الله جل وعلا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam firman-Nya, apabila kalian mencintai Allah maka ikutilah aku, fattabi'uni, ikutilah aku. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mencintai kalian. Idzan awal rukn min arkan علامات العبادة الصحيحة أن تكون محبا لله الحب الكامل. Di antara kesempurnaan ibadah, kesempurnaan iman, yaitu hendaklah kita mencintai Allah Subhanahu wa taala dengan kecintaan yang sempurna. الركن الثاني كمال الذل. Adapun yang kedua, yang tadi yang pertama, adapun yang kedua yaitu kesempurnaan kita dalam merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ay kamalul tadhallul, kamalul khudu', kamalul khushu', kamalul tadarru' yanbaghi an yakuna lillahi azza wa jalla. Kesempurnaan penghinaan diri, kerendahan diri serta kekhusyuan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Allah Azza wa Jalla amarna an natadhallal wa nadhill li ghairihi. Allah amarna an natadhallala wa nadhill li ghairihi. Li ghairihi? Amarna. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk merendahkan diri kepada selainnya, selain Allah. فقال لك في حق والديك واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. الآن أعرف. Saya ulangi, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk merendahkan diri di hadapan makhluk yang lain. Tadi saya agak protes kok ada gitu. Ternyata maksud beliau itu merendahkan diri di hadapan kedua orang tua. وقال جل وعلا في وصف المؤمنين أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Oleh karena itu, tanda-tanda orang mukmin yaitu dia rendah hati kepada orang-orang mukmin dan tegas terhadap orang-orang kafir. فأنت تتذلل لأخيك، تتواضع لأخيك، تحب أخيك، تطلب وده، تطلب محبته، وتتذلل لوالديك، تطلب محبتهما، تخفض جناحك لهما، وهذا من التذلل المشروع. Rendahnya hati kita, kecintaan kita tujukan kepada sesama kaum muslimin, sesama orang-orang mukmin. Kemudian kita rendahkan hati kita berikan kecintaan kita kepada kedua orang tua. Ini merupakan merendahkan hati dan kecintaan yang disyariatkan Allah Subhanahu wa taala. Lakin yanbaghi an yakuna tadhalluluka lillah, dhulluka lillah akmal wa a'zam wa akthar min dhullika li ayyi syai'in akhar atau syakhsin akhar. Hanya saja
kerendahan diri kita, penghinaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala harus lebih dan lebih ketimbang yang lainnya. ولهذا قال الله عز وجل قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan sungguh beruntung orang-orang mukmin di mana mereka khusyuk. Alladzina fi khalasihim khashi'un, yaitu mereka khusyuk ketika mereka salat. فأنت إذا كبرت وقلت الله أكبر قلت الله أكبر معناه أن الله عز وجل أعظم من كل شيء وأنا أتذلل وأتواضع وأخضع لهذا الكبير المتعال. Ketika kita salat, kita mengatakan Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Artinya Allah yang maha besar dan kitalah yang paling rendah. Kitalah yang rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. كأنك تقول يا قلبي إن ربي أكبر من كل شيء، أكبر من الدنيا وشهواتها، أكبر من الملوك، أكبر من المصالح الدنيوية، فأنا أخضع لهذا الكبير سبحانه وتعالى. Seolah engkau mengatakan, wahai hatiku, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala lebih besar ketimbang hawa nafsumu, lebih besar ketimbang raja-rajamu, dan lebih besar ketimbang yang lain-lainnya. Huna tadhuqu ladzat al-ibadah. Dari sini kita akan merasakan bagaimana lezatnya iman. Huna ta'rif ma'na annaka 'abdun lillahi 'azza wa jalla. Di sini Anda akan merasakan bagaimana posisi Anda sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Huna tuhibbul ibadah. Dari sini Anda akan merasakan bagaimana cintanya dalam beribadah. ولهذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم هو أكمل البشر عبودية لله عز وجل. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hamba yang paling menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. فقال زين لي من دنياكم الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة. Karir sih. قال زين لي أو حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah memberikan kecintaan kepadaku di dunia ini, yaitu minyak wangi dan wanita. Dalam masalah dunia yang paling beliau cintai adalah minyak wangi dan wanita. Dan Allah menjadikan tempat aku tenang, tempat aku tenang yaitu ketika aku salat. Allah Azza wa Jalla lam yatlub minna an nakuna ruhbanan. Allah Subhanahu wa taala tidak menyuruh kita seperti pendeta-pendeta. Lam yatlub minna an na'tazila ad-dunya. Allah tidak memerintahkan kita untuk menjauhkan diri kita dari dunia. Fadaraba an-nabi sallallahu alaihi wasallam bimathalain min syahawati ad-dunya. Daraba bimathalain min syahawati ad-dunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dua contoh yang termasuk syahwat dunia. Faqal ahabbu syahawati ad-dunya 'indi ithnan. Beliau katakan syahwat dunia yang paling aku cintai ada dua. At-tib wa huwa ar-raiha at-tayyibah li al-ashya' allati yatatayyab biha al-insan. Yaitu yang pertama parfum yang biasa aromanya wangi. Wan nisa li'anna hadha الأمر هو سنة من سنة النبي صلى الله عليه وسلم الذي هو النكاح. Baik, yang kedua yaitu wanita. Wanita, ya seorang laki harus mencintai wanita karena itu merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menikahi wanita. وجعلت قرة عيني في الصلاة يعني راحتي واطمئناني وتلذذي جعله الله في الصلاة. Dan dijadikan untukku ketenangan dan kekhuduan, kekhusyuan itu yaitu di dalam salat dan kelezatan iman dalam salat. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم من أكمل الناس في صلاته. Oleh karena itu Rasulullah SAW adalah orang yang paling sempurna dalam melaksanakan salat. كان أكثرهم محبة للصلاة. Adalah orang yang paling cinta dengan salat. قام الليل حتى تفطرت يعني تشققت قدماه. Beliau salat pada malam hari sampai bengkak kakinya. فقالت له عائشة يا رسول الله لقد شققت على نفسك إن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Lantas Aisyah radhiyallahu anha berkata kepada beliau, "Ya Rasulullah, kenapa Anda terlalu menyusahkan diri Anda padahal dosa Anda telah diampuni yang lalu dan yang akan datang?" فقال أفلا أكون عبدا شكورا. عبدا، لاحظ كلمة عبدا.
Lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, aku ingin menjadi hamba Allah yang bersyukur. Rasulullah mengatakan hamba Allah yang bersyukur. Hamba Allah, budak Allah yang bersyukur. أصبحت الصلاة راحته. Sehingga salat itu tempat ketenangan dan tempat istirahat beliau. لذته. Kelezatan beliau. أنسه. الأنس يأنس. Kebiasaan beliau. وهكذا كان صحابته رضي الله عنهم وأرضاهم والتابعون. Demikian juga hal yang sama terjadi pada sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang mengikuti beliau. أبو بكر رضي الله عنه الخليفة الراشد الذي هو أفضل الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم. Abu Bakar radhiyallahu anhu yang termasuk salah seorang dari Khulafaur Rasyidin adalah orang yang paling baik di antara umat beliau sallallahu alaihi wasallam. كان إذا صلى لا يكاد يعرف ما يقول من أنين صدره وبكائه. Apabila beliau salat sampai beliau nggak tahu apa yang diucapkan, sampai nggak dimengerti apa yang diucapkan dikarenakan tangisan beliau yang sangat mendalam ketika beliau melaksanakan salat. ولهذا قال بعض السلف عن أبي بكر إن أبو بكر لم يسبقكم بالعمل وإنما سبقكم بإيمان وبشيء وقع في صدره. Oleh karena itu para ulama kita mengatakan bahwasanya Abu Bakar itu bukan orang yang lebih banyak dalam beramal, tapi beliau orang yang paling lapang dada, yang paling khusyuk hatinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dakhala ila qalbihi hubbullah, hingga masuk ke dalam hatinya, kelurung hati yang paling dalam cintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-imanu billah, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. At-tadhallul lillah, kerendahan hati di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa hadhihi hiya al-'ubudiyyah al-haqiqiyyah. Inilah merupakan penghambaan diri kepada Allah yang hakiki. Falihada qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Law wuzina imanu Abi Bakar ma'a imanul khalqi kulluhum la rajaha imanu Abi Bakar radhiyallahu anhu." Seandainya keimanan Abu Bakar ditimbang di satu daun timbangan, keimanan umat Rasulullah selain Abu Bakar dibuat di timbangan yang berikutnya, yang satu lagi, niscaya keimanan Abu Bakar itu akan lebih berat dibandingkan yang lainnya. Idza waqara al-iman fi qulubina asbahna nafham al-Qur'an. Apabila keimanan sudah mantap dalam hati kita, maka kita akan mudah memahami Al-Qur'an. Nata'assar bi ma'anihi. Kita bisa meresapi apa makna dalam Al-Qur'an. Walihada wasafa Allah haula biqaulihi الذين إذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan orang-orang yang telah mendapatkan kelezatan iman. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, maka akan bertambahlah keimanan mereka. قال فيها إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Yaitu dalam firman Allah, apabila dibacakan ayat-ayat Allah, bergetar hatinya. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, maka akan bertambah keimanan mereka. Fakhtabir nafsak. Syekh, ikhtabir nafsak. Silakan Anda bisa menguji diri Anda, apakah Anda di mana posisi Anda dengan apa yang telah kita jelaskan tadi. Hal idza sami'ta al-Qur'an yakhaf qalbuk yawjal yakhsha'. Apakah ketika Anda mendengar firman Allah Subhanahu wa taala, lantas hati Anda menjadi takut, hati Anda menjadi khusyuk? Idza kana kadzalik fahmadillah, hadhi alamatul iman. Apabila Anda merasakan bahwasanya ada kekhusyukan, ada pertambahan iman, maka hendaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Anda memiliki keimanan yang kuat. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kana yamshi fil lail. Umar bin Khattab suatu hari berkeliling pada malam hari. Yatafaqqad ar-ra'iyyah wa hajat al-mujtama'. Beliau memperhatikan rakyat beliau. Fasami'a qari'an fi akhir al-lail yaqra qawl Allah 'azza wa jalla fa idza rujjatil ardu rajja. Fa idza rujjatil ardu rajja. Di saat itu beliau mendengar seorang sedang membaca Al-Qur'an, yang dimana dia membaca apabila bumi digoncang segoncang-goncangnya. Fasaqat. Lantas Umar bin Khattab jatuh pingsan. Wa jalasa 40 yawman ala firashihi ya'uduhu an-nas. Dan beliau sampai sakit 40 hari sehingga banyak orang-orang yang menjenguk beliau. Hanya mendengar ayat tadi.
كأن هذه الآية طعنته في قلبه. Seolah ayat ini sempat menikam hati beliau, merasuki hati beliau. كل هذا من حبه لله وخضوعه لله وعبادته لله وكمال إيمانه. Ini semua dikarenakan keimanan agama beliau, keimanan keimanan beliau, kesempurnaan perendahan diri hati beliau, kehinaan beliau di hadapan Allah Subhanahu wa taala. يمكن مر على بعضكم قصة عروة بن الزبير. Mungkin antum pernah mendengar kisah Urwah bin Zubair. رجل من التابعين العباد الزهاد. Salah seorang tabi'in, seorang yang zahid, ya, seorang yang ahli ibadah. ومن علماء التابعين. Dan termasuk salah seorang para ulama tabi'in. أصابته في رجله الآكلة يعني السرطان. Suatu hari kaki beliau terkena kanker. فقالوا نقطع رجلك. Maka tabib mengatakan, bagaimana kalau kita amputasi kakimu? فقال الحمد لله على كل حال. Beliau katakan alhamdulillah ala kulli hal. فقالوا نسقيك خمرا حتى لا تشعر بالألم. Lantas mereka katakan, bagaimana kalau kami beri kamu minum khamar agar ketika kakimu dipotong kamu tidak merasakan sakit. فقال أعوذ بالله. Kata Urwah, a'udzubillah. ولكن إذا دخلت في صلاتي فدونكم اقطعوا Tapi فإني لا أشعر بذلك. Tapi caranya agar aku tidak merasakan sakit, biarkan aku sholat. Ketika aku sedang sholat, silahkan potong kakiku. فلما دخل في الصلاة قطعوا رجله وغمسوها في الزيت وهو لم يشعر. Ketika beliau sholat dan mereka pun mengamputasi kaki beliau, lantas kaki yang luka tersebut dimasukkan ke dalam minyak panas supaya menghentikan pendarahan. Dan beliau tidak merasakan sakit. لأنه أنس بالله. Karena beliau sangat cinta kepada Allah Subhanahu wa نسي taala. الدنيا وما فيها. Ketika saat salat dia lupa dengan dunia dan seluruhnya seisinya. أصبحت لذة المناجاة تملأ عليه قلبه. Sehingga kelezatan bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala mengisi seluruh hatinya. سعيد بن المسيب من التابعين من العلماء. Sa'id ibn Musayyib yang termasuk salah seorang tabi'in dan para ulama tabi'in. كان 40 سنة لم تفته تكبيرة الإحرام في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. Beliau selama 40 tahun tidak pernah terluput takbiratul ihram di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. يصلي في الصف الأول يقول لم أنظر إلى ظهر رجل يعني ما كنت في الصف الثاني أبدا. Dan beliau sholat selama 40 tahun itu di saf pertama. Belum pernah beliau sholat di depannya punggung orang. كانوا في المسجد مرة فسقطت صخرة من جدار المسجد. صخرة كبيرة سقطت من كان في المسجد مجموعة من الناس. Suatu hari ketika beliau ke masjid jatuhlah batu. فلما سقطت الصخرة خاف الناس وهربوا. Ketika jatuh batu tersebut orang-orang pada berlarian. وهو يصلي ولم يقطع صلاته. Dan pada waktu itu beliau tetap sholat dan tidak membatalkan sholatnya. فلما سلم لم يرى أحدا. Ketika selesai sholat beliau lihat tidak ada seorang pun di masjid. قال أين الناس؟ Beliau mengatakan, ini kemana orang-orang? قالوا رحمك الله سقطت هذه الصخرة فخاف الناس وهربوا. Dikatakan kepada beliau, tadi jatuh batu, orang-orang pada berlarian, Anda nggak tahu gitu. فقال والله لم أشعر بها. Apa kata Sa'id bin Musayyib, demi Allah saya tidak tahu kejadian itu. وكان صاحب هيبة. Dan beliau seorang yang sangat wibawa. إذا دخل إلى بيته خافوا وسكتوا. Apabila beliau masuk ke rumahnya, semua orang diam. الأولاد والأطفال إذا دخلوا سكت الأطفال. Apabila beliau masuk rumah, anak-anak yang tadi nangis diam. فإذا كبر إلى صلاته عادوا إلى كلامهم لأنهم يعلمون أنه لا يشعر بهم. Apabila beliau mulai sholat di rumah, maka mulai berbincang-bincang karena mereka tahu kalau mereka bincang-bincang dan Sa'id bin Musayyib sholat, dia nggak dengar perbincangan itu. أنا وأنت نستطيع أن نصل إلى هذا. Saya dan Anda bisa mencapai derajat itu. إذا جاهدنا أنفسنا. Apabila kita berusaha dengan sungguh-sungguh. فأولا ندعو الله عز وجل أن يذيقنا لذة الإيمان. Yang pertama tentunya kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita kelezatan iman. ندعو الله بصدق.
Kita benar-benar berdoa kepada Allah dengan hati yang terdalam. فإن الله يقول وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan, mintalah kepadaku, aku akan kabulkan permintaanmu. فأنت دائما تدعو الله أن يذيقك ويدخل إلى قلبك الإيمان. Dan hendaklah Anda senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan kelezatan iman. وثانيا تخرج الدنيا من قلبك. Dan kemudian engkau berdoa kepada Allah agar mengeluarkan kecintaan dunia dari hati kalian. تجعلها في يدك. Kalian jadikan dunia itu di tangan kalian. وتفرغ قلبك لله. Dan hati kalian hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. فإذا جعلت الدنيا في يدك وفرغت قلبك لله دخل الإيمان إلى قلبك. Apabila kalian jadikan kecintaan kalian di dunia, tahap dunia itu di tangan kalian, sementara hati kalian hanya untuk Allah, maka akan masuk kesempurnaan iman. وثالثا تزيد من العمل الصالح. Yang ketiga caranya yaitu dengan menambah amalan-amalan soleh. فإن العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Karena sesungguhnya definisi daripada ibadah adalah segala sesuatu, apakah itu ucapan ataukah itu perbuatan, apakah yang zahir maupun yang batin, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. العبادات قد تكون بالقلب. Ibadah itu bisa saja terkait dengan hati. قد كالخوف والمحبة. Seperti rasa takut, seperti rasa cinta. قد تكون العبادة باللسان كقراءة القرآن والأذكار. Bisa saja jenis ibadah itu dengan lisan seperti membaca Al-Quran, zikir dan lain-lainnya. قد تكون بالبدن كالصلاة والحج. Bisa saja jenis ibadah itu dengan badan seperti salat, haji. قد تكون بالمال كالزكاة. Dan juga termasuk ibadah dengan harta yaitu dengan zakat. احرص أن تنوع العبادات. Silakan kamu melakukan ibadah dengan yang berbagai macam jenis ibadah ini. كلما بلغك سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم اعملها. Setiap kali sampai kepada kamu satu sunnah Rasulullah SAW, upayakan untuk diamalkan. حاول أن تعمر يومك بالعبادة. Usahakan harimu itu kamu isi dengan ibadah. فإنك إذا ازددت من العبادة ازددت من الإيمان. Karena kalau engkau menambah ibadahmu, maka keimananmu akan juga bertambah. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. Barang siapa yang mendapatkan hidayah, Allah akan tambah hidayahnya dan Allah akan tambah ketakwaannya. فإذا أردت إيمانك أن يزيد فأكثر من الطاعات. Apabila Anda ingin keimanan Anda bertambah, maka perbanyak ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Karena keimanan itu akan bertambah dengan ketaatan dan dia akan turun dengan kemaksiatan. ثم بعد ذلك عليك ألا تكل ولا تمل وألا تستسلم للشيطان ونزغاته. Kemudian setelah itu Anda harus berusaha agar tidak bosan dan agar mengindahkan bisikan-bisikan syaitan. سيحاول الشيطان أن يضعف عزمك وهمتك. Karena setan akan berusaha untuk mematahkan tekadmu. أن يشغلك. Akan membuat masalah padamu. أن يوسوس لك. Akan membuat hatimu was-was. فإذا أصابك نزغ من الشيطان فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Apabila ada bisikan seperti itu, maka mohon perlindungan pada Allah Subhanahu wa taala dari setan. فتقول دائما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dengan demikian Anda cukup katakan selalu aku berlindung kepada Allah dari setan yang terkutuk. ولهذا شرعت في القراءة وشرعت في الصلاة. Oleh karena itu ta'awudz ini, ucapan a'udzubillahi minasyaitonir rajim ini disyariatkan setiap kali kita membaca Quran dan ketika mau salat. وتعلم أن العبادة أعظمها الدعاء. Dan ketahuilah bahwasanya ibadah yang terbesar adalah doa. ولهذا قسم العلماء الدعاء إلى قسمين. Oleh karena itu para ulama membagi doa itu menjadi dua. ورد في الحديث أن الدعاء هو العبادة. Sebagaimana ya, dalam hadis yaitu doa itu merupakan ibadah. القسمان دعاء العبادة ودعاء المسألة. Yaitu doa ibadah dan doa masalah. صلاة دعاء. Salat merupakan doa. الصيام دعاء. Puasa merupakan doa. حتى الزكاة دعاء. Bahkan zakat juga doa. فهو دعاء عبادة. Ini termasuk dalam doa adalah ibadah. كأنك تصلي وتقول يا ربي صليت لأرضيك.
Seakan engkau mengatakan, ya Allah, aku telah salat untuk beribadah kepadamu. صليت لأتقرب منك. Aku salat untuk mendekati dirimu. صليت لك لتمنحني الإيمان والتقوى. Aku salat untuk menambah keimananku dan ketakwaanku. فتتوسل إلى الله بالعمل الصالح. Oleh karena itu hendaklah kamu bertawasul dengan amalan soleh. سواء كان عملا حاضرا أو عملا ماضيا. Baik amalan yang sedang kamu lakukan maupun amalan yang sudah kamu lakukan. فإن التوسل إلى الله بالأعمال الصالحات يكشف الكربات. Apabila kita bertawasul dengan amalan soleh, Allah akan lepaskan Anda dari berbagai macam kesulitan. ويكون سببا لإجابة الدعوات. Dan ini menjadikan sebab makbulnya doa. تعرفون قصة الثلاثة الذين سقطت عليهم صخرة فسدت عليهم الغار وهو في كهف من الكهوف. Tidakkah Anda pernah mendengar bahwasanya ada 3 orang yang masuk gua kemudian jatuh batu sehingga batu tersebut menutup gua mereka? ماذا قالوا؟ Apa yang mereka katakan? قالوا توسلوا إلى الله بأعمال صالحة عملتموها. Mereka mengatakan, mari kita berdoa kepada Allah dengan bertawasul dengan amalan-amalan soleh. فكل واحد منهم قال يا رب إني عملت كذا وعملت كذا وعملت كذا. Masing-masing yang 3 ini mengatakan, ya Allah, aku telah mengamalkan ini. Yang satu lagi, aku telah mengamalkan ini. Dan yang satu lagi mengatakan, ya Allah, aku telah beramal ini. أحدهم توسل إلى الله ببر والديه. Salah seorang mereka bertawasul kepada Allah, berdoa dengan tawasul kepada Allah dengan amalannya, yaitu berbakti kepada kedua orang tuanya. كان له والدان وله أولاد وزوجة. Dia memiliki 2 orang tua, ada juga istri dan anak. كان يأتي باللبن ليسقي أهله. Setiap malam orang ini selalu membawa susu untuk diberikan kepada kedua orang tuanya. فيجد والده ووالدته قد ناما. Suatu malam ketika dia membawa susu, ternyata ibunya sudah tidur. فيقف والإناء في يده حتى يستيقظ والده. Lantas dia tetap memegang susu tersebut hingga kedua orang tuanya bangun. والصغار يرجونه أن يعطيهم ويقول لا بر والدي أولى منكما. Sementara anak-anaknya menangis meminta susu tersebut. Kata dia, tidak akan diberikan kepada mereka sampai susu ini pertama sekali meminumnya adalah kedua orang tuanya. والثاني توسل إلى الله بترك الحرام. Yang kedua yaitu bertawasul kepada Allah dengan meninggalkan perkara yang haram. كانت له ابنة عم جميلة. Dia memiliki sepupu perempuan yang sangat cantik jelita. وكان يريدها. Dan dia ini jatuh cinta kepada sepupu perempuannya itu. وهي تمتنع. Sementara cintanya tertolak. حتى احتاجت مرة إلى المال. احتاجت إلى المال. Hingga suatu hari si wanita ini sangat memerlukan sejumlah harta. فقال لا أعطيك حتى أزني بك. Lantas kata laki-laki ini, aku tidak akan mau membantumu memberikan harta ini kecuali kamu biarkan aku berzina denganmu. فلما أراد أن يزني بها قالت له اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه. Ketika laki-laki ini sudah punya kesempatan untuk itu dan ingin melakukan perzinahan tersebut, apa kata si perempuan? Bertakwalah kamu kepada Allah. Janganlah kamu merusak keperawanan kecuali dengan yang disyariatkan, yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia pun takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan anta wa ana natawassal ila Allah bi a'malina. Oleh karena itu, saya dan Anda harus bertawasul dengan amalan soleh kita. La'alla Allah azza wa jalla an yu'awwidhana al-iman wal yaqin wat taqwa was salah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keimanan, keyakinan dan kebaikan. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan sesungguhnya orang-orang yang memang berupaya dengan semaksimal mungkin di jalan kami akan tunjukkan mereka jalan kami. Fahadha mulakhas lil kalam 'an al-ibadah. Ini merupakan mukhtasar daripada pembicaraan masalah ibadah. Wal ibadah maqamuha ala ma fi qalbik. Ibadah pada dasarnya yaitu tempatnya dalam hatimu. Anta a'lamun nas bi qalbik.
Anda adalah orang yang paling tahu tentang isi hati Anda. ولهذا المنافق والكافر والمسلم إذا وقفوا لا تفرق بينهم. Apabila di hadapan kita ada kafir, munafik, muslim, kita nggak bisa mengetahui apa yang ada dalam isi hati mereka. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم. Dan apabila Anda melihat orang munafik, Anda kagum dengan jasad-jasad mereka, dengan badan mereka. وإن يقولوا تسمع لقولهم. Apabila mereka bicara, Anda kagum dengan pembicaraan mereka. لكن كأنهم خشب مسندة كأنه جدار. Tapi sesungguhnya mereka itu bagaikan kayu yang tersandar, tidak ada kekuatan sama sekali. فعامل الله بما في قلبك يعاملك بما يحب يراه منك ويعرفه. Maka silahkan Anda beramal bagaimana dalam hati Anda, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan yang sama. أسأل الله أن يحيي قلوبنا بالإيمان واليقين. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati kita dengan iman dan keyakinan. وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik untuk bersyukur kepada Allah, untuk menolong kita dalam mengibadahinya. وأن يستعملنا في طاعته. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala membantu kita untuk mentaatinya. وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kita suatu kebaikan dan memberi kita taufik untuk mengikuti kebaikan tersebut. والباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita kebatilan dan Allah beri kita taufik untuk menghindarkan kebatilan tersebut. وأن يغفر لنا ولوالدينا ولأهلينا والمسلمين. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita, dosa kedua orang tua kita dan dosa seluruh kaum muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bas. Udah masuk waktu adzan? Udah. Ba'da adzan mungkin soal. Ayo. Silakan adzan dulu. Nanti bagi antum yang mau bertanya, nanti insyaallah Syekh akan jawab 1 atau 2 pertanyaan. Nanti habis adzan kita lanjutkan. Nah, silakan adzan dulu. قل إذا كان مع زوجته أمور طيبة تجيب أنا وجيبوه جواب insyaallah. Ini yang punya soal ini silakan datang ke Syekh khusus. نخرج الآن يجينا حاجة. Ada lagi mau nanya silakan selain ini. Anda mau tahu pertanyaannya? نخبره فيما بعد يكلمنا. نعم. لا هذا أخبره هؤلاء الإخوة السؤال لا. Syekh tidak mengizinkan pertanyaan ini diumumkan ke antum. Ada lagi silakan. Ada pertanyaan atau langsung silakan. Ikhwah. Apa ini? كيف؟ نحصل في درجة التقوى. يقول كيف نتحصل درجة التقوى العالية mungkin هذا القصد. Pertanyaannya bagaimana cara kita mendapatkan derajat takwa yang tinggi? بسم الله. السؤال يقول كيف أحصل على درجة التقوى العالية؟ تعلمون الله عز وجل قال وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وبعض الصحابة رضي الله عنه حينما أمر تلاميذه بالعمل قال تزودوا فإن العقبة كؤود، نحن نصعد جبل نحتاج إلى زاد، فتزودوا واستعينوا وشدوا من عزمكم حتى تصعدوا هذا الجبل الذي هو جبل الإيمان. لا شك أن الإيمان درجات ومراتب، والإنسان إذا أراد أعلى المراتب لا بد أن يبذل من وقته وجهده وعبادته لله عز وجل. وقد بين السلف رضي الله عنهم المنهج، قالوا يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. فهمتم؟ يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. تفضل. أنا آسف. Baik, jadi Syekh mengatakan kalau kita ingin
memiliki ketakwaan yang tinggi, kita harus berusaha sedapat mungkin. Potensi kita harus keluarkan. Karena kita itu ketika kita untuk meningkatkan ketakwaan kita seolah-olah sedang mendaki bukit yang sangat tinggi. Karena keimanan itu sangat tinggi. Oleh karena itu, seorang tidak akan mungkin bisa mendaki tempat yang paling tinggi kecuali dengan kesungguhan. Ikhtisar. Ahsan. Barakallah. Ada lagi? Bait akhir? Anta tas'al bil Arabiyyah ya akhi. أعطينا سؤال. لا هو بالعربية يعرفه. يعرف؟ أيوة. طيب. أيوة يلا. يعني كيف ننشأ الخوف من الله عز وجل؟ خوف. Ustaz yaqul, bagaimana caranya agar kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala? هو عموما الخوف والخشية والتقوى. الإسلام سبحان الله جاءنا بمعاني كاملة. لو أخذت أي معنى من المعاني لوجدت أنه ينطبق على كل شيء. Islam itu banyak maknanya, ikhwah. Apabila kita ambil satu makna maka itu akan berlaku untuk segalanya. فالخوف من الله, takut dengan Allah, وتقوى الله, takwa kepada Allah, وخشية الله, khasyah kepada Allah, وعبادة الله, beribadah kepada Allah. 4 أشياء. Ada 4 hal, لكن معناها واحد. tapi maknanya satu. فمما يزيد من الخشية, Dan untuk menambah kekhawatiran atau takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala, والخوف من الله سبحانه dan وتعالى, khauf pada Allah, معرفة الله. yaitu pengetahuan kita tentang Allah Subhanahu wa taala. فكلما عرف الإنسان ربه, Setiap kali seorang manusia mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala, عرف قدره, dia akan mengetahui kemampuannya, dia akan memampui di mana derajatnya. عرف عظمته, Dia akan mengetahui bagaimana keagungan Allah dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. عرف قدرته, Dan mengetahui bagaimana kekuasaan Allah. تأمل في ملكوت السماوات والأرض. Anda bisa melihat seluruh kejadian-kejadian ciptaan Allah yang ada sekitar kita. كلما زادت خوفه من الله عز وجل. Setiap kali kita memperhatikan itu akan bertambah takwa kita. لهذا قال الله عز وجل إنما يخشى الله من عباده العلماء, يعني العلماء به. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan sesungguhnya orang yang takut kepada Allah hanyalah orang-orang yang berilmu, yaitu orang-orang ulama, yaitu para ulama, yaitu orang-orang yang mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala. اقرأ في صفات الله. Anda bisa membaca sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. اقرأ في توحيد الربوبية. Silakan Anda membaca terkait dengan tauhid rububiyah. تأمل في ملكوت الله في الكون. Anda silakan perhatikan bagaimana ciptaan-ciptaan Allah yang ada di sekitar Anda. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Sesungguhnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala baik di langit dan bumi serta perbedaan antara siang dan malam itu merupakan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mau berfikir. ثم تفكر في المآل. تفكر في المآل يعني فيما ستكون إليه بعد الموت. Kemudian Anda fikirkan apa yang nanti setelah kematian. يقول بعض السلف إذا كبرت في صلاتي جعلت الجنة عن يميني والنار عن يساري وأقبلت على الله. Apabila Anda salat, kemudian Anda membayangkan sebelah kanan Anda itu surga, sebelah kiri neraka, maka Anda pasti akan khusyuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. تعلم أن المتقين في جنات ونهر. Ketahuilah, kamu akan mengetahui bahwasanya orang-orang yang bertakwa itu tempatnya di dalam surga dan mengalir bawahnya sungai-sungai. وأن الكفار لهم عذاب أليم في جهنم. Dan ada pun orang kafir tempatnya di neraka jahanam. وأن من عصى الله عاقبه. Barang siapa yang durhaka kepada Allah akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. فتذكرك للموت للجنة للنار للعقاب يجعل قلبك يخاف من الله. Kalau Anda mengingat kematian, surga dan neraka, maka itu akan menambah ketakutan Anda kepada Allah Subhanahu wa taala. أسأل الله يحيي قلوبنا. أن يحيي قلوبنا. Semoga kita mohon kepada Allah agar Allah menghidupkan hati kita. Khas. Taib ikhwah rahimanallahu wa iyyakum, itu saja kajian kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat pada kita
dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan, perlindungan pada Syekh Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman Ajibrin hafizahullah taala. Demikian qulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimin innahu al-ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan.